Ro dovha hafhu ra vhuya kha mbekanyamushumo ya maambiwa nga murahu ha mafhelo a vhege. Ndi zwone Ali, nga ngoho ro vhuya sa nga misi ri vha ḓisela mafhungo ane a vha ndeme kha vhone. Ali, mafhelo a vhege mufarani? Tshandu, mafhelo a vhege o vha mafhelo a vhege avhuḓi, ri a kholwa na zwo ralo na kha vhaṱaleli vhashu ngei hayani. Mathina ino mbekanyamushumo i khou ḓa kha vhone thwi kha SABC Lehae na SABC Plus. Na ṋamusi ndivhuwo ri dzi lifhisa kha vhone vha ṱalelaho ino mbekanyamushumo na vhane vha sa tou ṱalela fhedzi, vhane vha dovha hafhu vha shela mulenzhe nga u ri ṅwalela kana u ri rumela milaedza nga kha dzi video kana dzi voice notes, ri tshi ri iṱeli maambiwa ndi maambiwa nga vhone. Mathina kha ḓuvha ḽa ṋamusi mbudziso ro i livhisaho kha vhone yo vha i tshi khou uri hu na vhathu vho kumbiwaho nga maḓi a mulamboni wa Kliprivier kha mushumo wa u handululwa nga vhomaine, vhone izwi vha ri mini ngazwo? Matsina iṅwe mbudziso ndi ya uri tshivhalo tsha vhathu vho ḓiṅwaliselaho dzikhetho dza ṅwakani vunduni ḽa Limpopo tsho gonyela nṱha lwa u tou thoma, izwi zwi nga vha zwi tshi khou itiswa nga mini? Khedzo mbudziso vho dzipfa vhupfiwa havho sa nga misi ndi ha ndeme. Vha a ri kwama kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook na X kha SABC Mafhungo, ngeno nomboro dzashu hu 078 459 1516. The majority of the voters, that being 2.7 million, visited voting stations to register as well as update their personal details. Vha IEC vho ḓivhadza tshivhalo tsha vhathu vho ḓiṅwaliselaho u khetha mafheloni a vhege. We are not saying that they must do not do that and that, but we're saying they need to ensure safety of the congregants as and when they conducting this kind of rituals. Fulo ḽa u ṱoḓana na vhathu vhavhili vho kumbiwaho mulamboni wa Kliprivier ḽi khou bvela phanḓa devhula ha Johannesburg. Vhathu vha paḓaho 2.9 milioni vho pfa khuwelelo ya vha IEC vha ya vha ḓiṅwalisela u khetha khethoni dza vhurangaphanḓa ha shango na ha mavunḓu. Vhathu vho ḓiṅwaliselaho lwa u tou thoma vho ṱoḓou swika zwigidi zwa 570. Izwi ndi zwo ḓivhadzwaho nga vha khomishini iyi ya zwa dzikhetho mathebama a ṋamusi. 2.9 million voters during the 2-day registration weekend, which took place on the 18th and 19th November. The majority of the voters, that being 2.7 million, visited voting stations to register as well as update their personal details. A total of 196,000 used the online portal to do the same. The innovations and efficiencies introduced by the voter management device have increased the speed at which voter registration applications are processed. Through the VMD, particulars of voters who attended to voting stations over the weekend have now been processed and address details captured onto the voters' roll. Before the introduction of the VMD, it would have taken months to capture address details of voters following a registration event such as the one we had. The VMD processed 834,000 live transactions, while the other 1.8 million were captured and later transmitted. This is testament to the soundness of providing for a mode that enables the VMD to operate in varied environments, in a live mode as well as in an offline mode. The total registration activity over the 2 days, as we say, was 2.9 million. Eligible voters registering for the first time were 568,000. This accounts for 19.57% of the total registration activity. Voters who re-registered in the same voting district were 1.4 million, and those who re-registered in a different voting district were 929,000. Zwa zwino kha ri lavhelese milaedza yavho ye vha ri rumela kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook. Mbudziso yashu i ri, tshivhalo tsha vhathu vho ḓiṅwaliselaho dzikhetho dza ṅwakani vunduni ḽa Limpopo tsho gonyela nṱha lwa u tou thoma. Izwi zwi nga vha zwi tshi khou itiswa nga mini? Mulaedza wo thoma u khou ḓa na Rufus Netshidzivhani a ri, nṋe ndi vhona u nga vhathu vha khou ṱoḓa tshanduko, ngazwo vho ḓiṅwalisa nga vhunzhi uri vha bvise ḽihoro ḽivhusi nnḓa. Ri tshi khou lavhelesa vhupfiwa ha u tevhela vhune ha khou bva kha Rose Salani uri nṋe ndi vhona uri vhathu vho neta nga ḽihoro ḽithihi vha khou ṱoḓa tshanduko. Muṅwe mulaedza u khou ḓa na Mpho Tshikwela a ri ene u bva Soweto Freedom Park hayani ndi ya Magau a ri nṋe ndi vhona ngauri tshivhalo tshi gonyele nṱha ndi ngauri vhathu vha khou ṱoḓa u vhona tshanduko kha sia ḽa kushumele. Ri tshi khou lavhelesa vhuṅwe vhupfiwa vhune ha khou bva kha Thakhani u bva ngei Lwamondo uri nṋe ndi vhona zwi tshi khou itiswa nga vhathu vhane vha khou ṱoḓa tshanduko kha mafhungo a ndango ya muvhuso. Mulaedza wa vhuṋa u khou ḓa na Sedzani Romeo Murovhi ane a bva ha Mutsha a ri e, ndi vhona u nga ngoho zwi na vhuṱhogwa vhuhulu uri vha tea u ḓiṅwalisela u khetha sa izwi vhumatshelo ha shango ḽashu vhu zwanḓani zwavho sa vhakhethi. Ri tshi khou lavhelesa vhupfiwa vhune ha khou bva kha vhomulaudzi uri lushaka lu khou ṱoḓa tshanduko ṅwakani hu khou ḓou vha na ḽihoro ḽiswa ḽo faraho. Muṅwe mulaedza u khou ḓa na vhafunzi Mukumela vha ri nṋe ndi vhona uri zwi amba uri vhaswa vhanzhi vho ḓiṅwalisa dzikhetho. Vhupfiwa ha u fhedzisela vhune ha khou bva kha Dennis uri vhathu vho neta nga zwine zwa khou bvelela kha vhurangaphanḓa nga na uri vha khou ṱuṱuwedzana uri hu vhe na tshanduko ndi musi vhathu vho tou takuwa vha ya u khetha. Ri fhirela phanḓa kha milaedza yo rumelwaho nga dzi video dza WhatsApp kha nomboro yashu ya 0784591516. Mbudziso i kha ḓi vha yeneiḽa nthihi ya uri tshivhalo tsha vhathu vho ḓiṅwaliselaho dzikhetho dza ṅwakani vunduni ḽa Limpopo tsho gonyela nṱha lwa u tou thoma. Izwi zwi nga vha zwi tshi khou itiswa nga mini? Ndi Maasi Takani Pauline u bva hafha Tshikweta Bomas. Nṋe ndi vhona uri zwi khou itiswa nga uri vhathu vha Limpopo vho neta nga ḽihoro ḽine ḽa khou vhusa zwino ngazwo vho ḓiṅwalisela nga vhunzhi dzikhetho dza ṅwaha u ḓaho uri vha kone u khetha ḽiṅwe ḽihoro. Nda ndi mathabama ndi khou dzhena hafha kha fhungo ndi zwone u gonyela nṱha ha tshivhalo tsha vhathu vho ḓiṅwaliselaho uri vha kone u khetha ṅwaha u ḓaho a thi tshi mangali mafhungo ndi a uri vho ḓiṅwalisaho vha khou itela uri vha kone u ḓiwana vha khou khetha vha khethe ḽihoro ḽine vha ḽi funa uri vha kone u ḓo wana tshumelo ine vha khou i ṱoḓa ngauri mafhungo a sa khetha a khou vha humisela murahu. Ya ndi ndi ligege u bva fhano Tshakhuma ee zwine nda vha ndi khou amba zwone kha heḽi fhungo ḽa uri ndi ngani vhaswa vho bva nga vhunzhi vha tshi ya dzikhethoni ndi nga nṱhani ha uri vhaswa vho no zwi vhona zwa uri heḽi dzangano ḽine ḽa khou vhusa zwino a ḽi na mbambe ende ḽi khou ita zwiṅwe na zwiṅwe simple ngauri a huna vhathu vhane vha a ḽi na vhakhaedu vhaḽo zwino hezwi vha tshi swika hune vha tou bva nga vhunzhi ndi uri vha khou nyanga u ḽi fhungudza maanḓa ane ḽa vha nao uri hezwi zwine ḽa khou zwi ita zwi si tshavha na maanḓa ndi uri vha khou nyanga u vha bvula maanḓa vha ḓo zwi vhona nga tshifhinga tsha dzikhetho uri vhaswa vha ḓo khetha ngei na ngei na ngei zwi amba uri u khetha havhaḽa vhaswa hu khou fhungudza ANC maanḓa lune a tsha ḓo vha na maanḓa hayo ane ya vha nao zwino ngori arali uri yo vha i tshi khou wana vhathu vha 100 zwi amba uri kha vhathu vha 100 hu ḓo vha no fhungudzea vhaṅwe vhathu ho no dzhena vhaṅwe vhathu kha madzangano maṅwevho. Vha muṱa kha muthihi wa avho vhe vha kumbiwa nga maḓi kha mushumo wa u handululwa fhaḽa Johannesburg vha ri vho farea ṱhaha nahone vha khou ṱoḓa phindulo kha maine we a vha a khou ita mushumo wonoyo. Zwi tshe zwo ralo, vha thusothangi vha khou isa khwelelo kha vhathu uri vha ṱutshele kule na milambo na tsini na milambo hu u itela tsireledzo yavho. Vha zwiimiswa zwo fhambanaho vha khou thusa nga u ṱoḓana na avho vho kumbaho nga tshifhinga tsha mushumo wa u handulula. We are conducting the search along the stream, just not far from where the incident is believed to have occurred. So we're hopeful that if the weather permits us, we might be able to locate the two congregants and assist the families to find closure. Kha maḓi aneo o tshikafhalaho he miraḓo mivhili ya kumbwa hone, hune wa muṱhannga a vha na miṅwaha 21 na musidzana wa miṅwaha 18, ndi he vhathu vhenevho vha thoma u handulula phanḓa ha musi vha sa athu kumbiwa. Mme a musidzana wa miṅwaha 18, vhe vha si ṱoḓe u bulwa dzina, Vha ri vho vhaisala nahone vha khou ṱoḓa phindulo kha vhomaine vhavho vho fara mushumo wa u handulula. Kunzima ukuchaza ubuhlungu bokulahlekelwa ngumntana. She says it's very painful, especially to explain the pain of losing a child. You can't measure it with anything. She further says the traditional healer doesn't make sense to her. His explanations are contradictory. Vhaṅwe vhomaine na vhone vho dzhena fulo ḽa u ṱoḓana na avho vho kumbiwaho. Vha thuso thangi vha ri mushumo wa u handulula na ndovhedzo ndi zwithu zwo ḓoweleaho nga tshifhinga tshino nga ndavha ya khalaṅwaha ya mvula na u ḓala ha milambo. Zwo ralo, vho farisana zwanḓa na vhomaine uri hu si vhe na u kumbiwa huṅwe hafhu. The most important thing now during summer season is that we want to urge our residents out there throughout the city of Johannesburg that most of our river streams are full now. People will be tempted, especially our traditional healers, our prophets, our pastors will be tempted to come and visit these areas as and when they're conducting their baptism or cleansing rituals. We are not saying that they must do not do that and that, but we're saying they need to ensure safety of the congregants as and when they conducting this kind of rituals. Zwi tshe zwo ralo, mme a musidzanyana wa miṅwaha ya fumimalo vha ri u vhea fulufhelo kha maine kha uri ndi ngani ṅwana o kumbiwa ndi khwine vha tshi dzhia maga a mulayo. U isa phanḓa na fhungo iḽi ri amba na muambeli wa tshumelo ya zwa shishi Johannesburg Vho Robert Mulaudzi. Vho Mulaudzi, ri khou vha ṱanganedza fhano kha mbekanyamushumo ya maambiwa. Vha nga tou ṱalutshedza uri hu khou pfi ho itea mini kha tshiwo itshi? Ndi madekwana muhashi na vha na vhaṱaleli vha thelevishini ya Ngenda. Ya ro wana muvhigo nga ḓuvha ḽa Swondaha ḽe ḽa vha uri ndi ḓuvha ḽa mulovha nga matsheloni wa uri ho vha na mushumo wa u handulula une wa vha uri wo ranga phanḓa nga maine ane a vha uri u khou wanala hanefhaḽa around hanefha kha heneiḽa area ye tshiwo tsha itea hone. Vho ḓo ri musi vha tshi khou ita honoyu mushumo wa u handulula ha vho ḓo wanala uri vhathu vhaswa vhavhili vhane vha vha uri ndi muṅwe ndi wa mufumakadzi muṅwe ndi wa ndi wa tshinnani vho mbo ḓi kumbiwa nga maḓi nga nṱhani ha uri ho vha hu na current khulwane ya maḓi hafho he vha vha khou itela vha khou handulula hone. Ndi hezwinoni vha tshi ri nga ḓuvha ḽi tevhelaho vha ri vhidza riṋe ra swika ra thoma na fulo ḽashu ḽo ḽo ṱoḓana na havha vhavhili. Fulo ḽashu ro ḓo ḽi imisa ḓuvhani ḽa mulovha ra ḓo dovha futhi ra vuwa futhi ḓuvha ḽa ṋamusi ra ra bvela phanḓa ri tshi khou ṱoḓana na havha vhavhili muhashi na vhathetshelesi ngeno. Vho Mulaudzi vha khou amba nga u ṱoḓana na havha vhathu. Zwa zwino avha vhathu vho kumbiwaho ndi afhio maswa maswa zwi tshi kwama uri khamusi vho no wanala kana vha thu wanala? Hai, havha vhathu vhuvhili havho a vha thu wanala, fhedzi ro no ita nyambedzano na havha vha muṱa vhane vha vha uri vho kwamea kha hetshinoni tshiwo uri ndavhelelo yashu zwa zwino muhashi na vhathetshelesi ngilonde ndi ya uri havhaḽa vhathu vhavhili vhane vha khou pfi vho ri vho kumbiwa nga haya maḓi ri nga si tsha vha wana vha kha ḓi tshila nga nṱhani ha uri ho no dzhiesa tshifhinga nga murahu ha musi tshiwo tsho tsho itea muhashi. Vha khou zwi pfesesa havha vha vha miṱa. Tshine vha khou tou tshi ri humbela tshone ndi tsha uri kha ri bvele phanḓa ri ise phanḓa na fulo uri ri kone u wana masalela uri vha kone u, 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 na vhone vha kone u bvela phanḓa na vhutshilo muhashi musi vho wana haya masalela a havha vhavhili muhashi. Vho Mulaudzi, zwino ndi zwifhio zwine vha tshumelo ya shishi vha ita u thivhela zwiwo zwi fanaho na izwi? Ri na mafulo ane ra vha uri ro tou hagala muhashi sa muhasho une wa vha uri u vha khou shuma nga tshumelo dza shishi kana na tsireledzo ya lushaka. Ri khou tshimbila tshimbila ri tshi amba na havha vhaporofita, vhafunzi, vhomaine u ya nga u fhambanana havho uri kha ri vhe na nḓila ya ine ya vha uri yo tsireledzea ya u ita heyi mishumo. Sa izwi muhasi vha tshi zwi ḓivha uri Afrika Tshipembe ndi shango ḽine ḽa mbofholowo, muthu muṅwe na muṅwe wa tendeliwa uri a nga ita vhurereli vhune a pfa uri wa vhu takalela, fhedzi kha ri zwi ite hezwi zwithu fhethu hune ha vha uri ho tsireledzea. Zwino ri khou vhona ungari haya mafulo ane ra vha nao zwa zwino muhashi a ḓo ri thusa uri ri kone u thivhela hezwi zwithu ngauri vha sedza na zwifhinga zwine zwa khou itiwa ngaho ha mishumo ya ndi ya itiwa ngaho itiwa vhusiku kati haningei u ya nga awara ya vhufumi na vhuvhili ya kha u thoma haningei. Vha zwi vhona muhashi uri arali ha nga vha na zwiṅwe zwine zwa nga itea zwi amba uri hu a vha na khombo ya uri vhathu vha a kumbiwa kana vha dzhiiwa nga maḓi. Zwino ri khou sokou tou tenda uri arali ri tshi khou shumisana muhashi ri nga kona uri ri kone u thivhela iyi nyimelo muhashi. Khamusi thaidzo i ḓo vha ya uri fhedzi avha vhathu vhane ra khou vha nyaga u shumisana navho vhone vha ri ṱoḓana muhashi ngauri arali ra sokou tou bvela phanḓa Hezwi zwithu zwi itiwa maswiswini, vhusiku kati, hu si na tsireledzo, zwi amba uri ḓo vha na thaidzo. Ṱhamusi na sa masipala futhi ri funa u dovha ra vha na maga a konḓaho ṱhamusi ane a vha uri a khou tshimbilelana na dzi bylaws dzashu, milayo layo ine yashu ya hafha kha masipala uri i konḓisele nga maanḓa maanḓa hanevha vhathu vhane vha vha uri vha khou ita mishumo ine ṱhamusi yo handulula muhashi na vhathetshelesi. Vha khou amba nga uri vhathu vhanzhi vha dzithendo dzo fhambananaho vha ita heyi mishumo ya handulula haningei ṱhamusi ḽo no kovhela kana hu vhusiku kati. Ndi ufhio muṅwe mulaedza kana tsivhudzo ine vha nga i ṋea kha vha vhathu vha thendo dzo fhambananaho uri vha ite heyi mishumo yo tsireledzeaho kana zwi ya na nga uri afho hune vha khou itela hone mativha o tsa u swika ngafhi naa? Ndi uri zwi a zwi a vha na ndavha naa uri vha tea u lavhelesa uri oyo mulambo wo tsa u swika gai naa? Ee, muhashi arali vha sedza thaidzo yashu nga maanḓa maanḓa ndi ya uri u ya nga havho vhurereli havha vhathu vhane vha ita heinoni tshumelo ya u handulula ngo ralo vha tenda kha uri heyi tshumelo kha itiwe vhusiku kati ine ya vha uri zwi khombo. Vha tenda kha uri heyi tshumelo i itiwe fhethu hune ya vha uri ndi kha lutsinga a i sokou itiwa huṅwe na huṅwe hune ha vha na maḓi. Vha tenda kha uri hafhaḽa hune ha vha uri muhashi hu na aḽa maḓi ane a nga vha kumba a ṱuwa navho ndi hanefhaḽa hune vha ngo tea heyi mishumo. Zwino riṋe ri khou ri no kha hu vhe na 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 tsireledzo ri nga zwi kona uri ṱhamusi ri vha ri vha pfumbudze vha vhe na dzi nḓila dzine vha nga dzi ita uri a vhathu vha tsireledzee musi vha tshi khou ita heiḽa mishumo. Ṱhamusi arali ṱhamusi hu na thaidzo not unless maybe thi riṋe ri nga vha ri khou ri ri khou nyanga u shumisana navho ṱhamusi vhone vhaṋe vha sa nyange u shumisana na riṋe nga zwino na zwiḽa zwine ra vha uri a zwi ḓivhi muhasho. Zwino haya mafulo ashu a ḓo fhindula hedzi mbudziso dzine nṋe ra vha nadzo mara u ya na u ya ri vho ḓo tou kombetshedzea uri na nṋe ri khwaṱhise tshanḓa muhashi ngori haya mafhungo ri ḓo ṱwa ri khou tou ri tshi khou ya kha lushaka uri lushaka kha ri shumisane kha ri shumisane lushaka lwa vhori a lu khou ngo shumisana na riṋe riṋe sa sa vhathu vha tshumelo dza shishi kana masipala ri na milayo ine ya vha uri i a ri i a ri thusa uri ri kone u langula hu kone u vha na milayo ine ya vha uri hu na kutshimbidzele kwa zwithu ko teaho zwi amba uri heiḽa milayo ri ḓo tea uri ri ise kha hangeini ha masipala kha khantsele khantsele i approve uri hai havha vhathu vhane vha vhori vha khou ita hezwi zwithu vha kone u vha na na maga ane vha to kombetshedzea uri vha vhe na maga ane vha dzhia arali vha songo a dzhia hu vhe na masiandaitwa ane a nga itea musi ho vha na zwiwo zwo no nga hezwi muhashi na vhathetshelesi. Zwino ndi zwifhio zwine vha khou eletshedza vharangaphanḓa vha maitele aya? Ee, riṋe ri khou ri khavho kha vha ri kha vha ri vhidze mani muhashi kha vha ri vhidze arali vha si na thaidzo vha na vha na uri vha khou takalela uri havha vhathu vhane vha khou vha thusa vha vha vhe vhathu vho tsireledzeaho kha vha ri vhidze riṋe ri ḓe ri ite uri hafho fhethu hune vha khou ita mishumo yavho hone ho tsireledzea kha vha ri vhidze futhi uri ri ḓe ri vha pfumbudze ri vha ṋee nḓila ine ya vha uri yo tsireledzea uri vha kone u ita heyi mishumo yavho yoṱhe vho tsireledzea muhashi ngori ri tenda uri Afrika Tshipembe ndi ḽi na mbofholowo muthu muṅwe na muṅwe u na ndugelo ya uri a nga ita tevhela vhurereli vhuṅwe na vhuṅwe vhune ene a pfha a tshi vhu funa fhedzi hovhu vhurereli havho kha vhu ite nga nḓila ine ya vha uri u vha o tsireledzea ene muṋe a dovha a tsireledza na vhaṅwe vhathu ngori thaidzo yashu muhashi ine ya vha uri songo i shavha u i amba ndi ya uri kha zwiwo zwinzhi vha sedza Tshiwo tsho iteaho tshiḽa tsho iteaho ṅwaha wo faho ngei Alexander, vha sedza zwiwo zwinzhi zwo no ḓi iteaho hanefha miṅwahani ya murahu kana maḓuvhani a murahu, vha ḓo wana uri hanevha vhathu vhane vha uri ndi vhone vhomaine kana vhafunzi kana vharangaphanḓa vha heyi mishumo yo handula, vhone a vha kwamei kha hezwi zwiwo. Hu kwamea vhathu vhane vha uri vha khou thusiwa. Zwi amba uri hu na zwiṅwe mafhungo ane a vha uri a ri khou a sedza zwavhuḓi afho uri ndi ngani Ee, ri sa wane uri ha upfhi hai na hanevhaḽa ṱhamusi hanevha vhomaine vho kumbiwa kana hanevha muporofita hone vha vha khou ita u handula vho kumbiwa tshifhinga tshoṱhe ri wana uri ndi vhathu vhane vha vha uri vha khou thusiwa vhane vha kumbiwa zwi amba uri arali ra dzhia maga ri ḓo ita uri nga nḓila ine hanevha vhathu vhane vha khou fara heyi mishumo vha khou tsireledzea ngayo na havha vhaṅwe vhathu vhane vha vha uri vha khou vha tshipiḓa na vhone vha kone u tsireledzea muhasho na vhathetshelesi. Mbudziso ya u fhedzisela nga u tou ṱukufhadza, vha nga vha nga ri mini kha vhathu vhane vha vha uri zwa zwino vha nga tou lavhelesa ndi tshifhinga tsha dzimvula, milambo yo ḓala, vhathu vha khou ṱoḓa u ḓimvumvusa nga u bambela, vha nga tou vha tsivhudza uri mini? Muhashi, mulaedza washu wo pfufhi ngo tou pfufhifhadza ndi wa uri muhashi arali ni vha si na tshikili tsha u bambela, vha sa koni u bambela, kha vha ṱutshele kule na maḓi. Arali vha si na tshikili tsha u bambela, na musi vha na tshikili tsha u bambela, vha songo ḓidzhenisa kha zwikambi musi vha tshi khou ya fhethu ho fhambananaho hune ṱhamusi ho ḓimvumvusa ngo tou ralo. Vhathu vhane vha dzula fhethu hune ya vha uri ndi tsini na milambo, vhathu vhane vha vha vho Jukskei, vhathu vhane vha vha vho Kaalfontein, hanefha vho Klip Valley, hanefha vho Kliptown ngo tou ralo ngo tou ralo. Kha vha lingedze uri vha songo pfukha pfukha hafha kha milambolambo ine ra vha nayo ngori yo no ḓalesa maḓi nga tshino tshifhinga tsha tsha zwino tsha dzimvula zwi amba uri muthu u a kona u kumbiwa um zwo leluwa vhana vhaṱukwana vha zwezwi vha khou ḓi tamba kha vha ṱhogomeliwe muhasho uri vha songo ita mini vha songo tambela tsini na heyi heyi milambo u itela uri ri kone u thivhela zwiwo zwa uri zwine khamusi vha nga kumbiwa nga maḓi muhasho na vhathetshelesi Vho Mulaudzi, ro livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshavho avha madekwana avhuḓi. Matsina avho ndi muambeli wa tshumelo ya zwa shishi Johannesburg, ndi Vho Robert Mulaudzi vhe vha khou vha na nyambedzano na rine nga ha u kumbiwa ha vhathu nga ngei kha mulambo wa Kliprivier. Mathina u bva kha nyambedzano iyo zwa zwino nga ri livhe kha vhupfiwa vhu bvaho kha miraḓo ya lushaka. Mbudziso yashu i ri, hu na vhathu vho kumbiwaho nga maḓi a mulamboni wa Kliprivier kha mushumo wa u handululwa nga vhomaine, vhone izwi vha ri mini ngazwo? Nda ndi mathabama ndi khou dzhena hafha kha fhungo ndi zwone zwiwo zwi ngaho sa izwi ri dzulela u zwi pfa musi hu na dzimvula vhathu vha anzela u ita mishumo yavho dzimvula dzona zwino nṋe nda ndi khou ri vhathu kha vha ṱuwele kha zwi kule na zwiito hezwo nahone vha no khou bvela phanḓa na u ita mafhungo ayo a u shuma mulamboni kha vha fariwe vha dzhielwe vhukando vho vhavhaho nda ya ndoni A na khou amba hafha ndi muremi ro tshizwo bva tsha vhalovhedzi nzhelele nṋe ndi vhona ungari tsha khwine vho maine vha tshi ya mulamboni a vha thome vha tsheke uri maḓi o tsa u guma gai ende zwiṅwe zwithu vha vhe na vhuṱanzi uri muthu a dzhena nga nupeli heinoni i tou vha ngudo na kha vhaṅwe vhathu vhoṱhe a Ndaa ḽo kovhela hafha ho ṱangana Tshizumba Kenneth u bva Germiston Province nga mushumo haye ndi hafhaḽa Mpheko murahu ha thavhana kha heḽi fhungo ḽa vhathu vhavhili vho kumbuwaho mulamboni musi vha tshi khou ṱanzwiwa nga vhomaine nṋe ndi vhona si fhungo ḽavhuḓi na luthihi ndo sedza uri vhathu vhanzhi vha khou vha khou nuvhela kana vha khou kumbiwa milamboni vha tshi khou ṱanzwa nga vhomaine vhane vha vhori a vha ḓivhi mushumo ngori vhomaine musi vha tshi thoma uya vha tshi thoma uya u ṱanzwa vhathu milamboni vha tea u thoma vha relela zwithu zwavho vha amba na vhadzimu vha ḓivhadza vhadzimu uri vha khou ya fhethu ha so ndaa ya sanga misi vha khou amba na maganya lutendo u bva makhuvha tshilivho soshanguve nga mushumo ya nṋe ndo vha ndi tshi nga to isa khuwelelo kha vhathu uri haya mafhungo o ya maḓini vhathu vha tshi khou ita zwo handululwa a khombo nga maanḓa ngori a dzulela u itea hu tshipfi vhathu vho kumbiwa vhathu vha ngalangala zwino ndo vha ndi khou ri vhathu wei mafhungo a so kha ri bve khao Nṋe ndi vhona uri vhathu vhane vha fara tshumelo nkene nga ngomu milamboni musi vha tshi ya kha vha thome vha kwamane na vha thuso ya shishi hu u itela uri musi hu tshi vho bvelela zwiṅwe vha thuso ya shishi vha kone u phalala hu tshe na tshifhinga ndi vhona unga ndi zwone zwine zwa nga shuma ndaa vha vho ṱangana tshidino Calvin kha ḽirendwe u bva tshirunzini tsha fhasi ndaa. Vho ṱangana na Vhulenda Leslie u bva nga hafha Thembisa. U ya nga ha nṋe ndi vhona unga avho vhomaine vha tea u sedzulusiwa arali vha na certificate tsho vha tendela uri vha vhe maine. U ya nga ha nṋe futhi ndi khou dovha nda vhona uri avho maine vha tea u fariwa vha khou farelwa mulandu wo vhulaya vhathu nga vhunzhi ndaa. U bva Lunungwi kha Block B ndi vhakoma Vho Ntshauba Kenneth Mathaithai. Kha fhungo heḽo ḽa u handululiwa nga vhomaine mulamboni, vhathu kha ri zwi thanyele, a ri ṱutshele kule nazwo. A vha ḓe na iṅwe nḓila ine vha nga handulula muthu a songo isiwa mulamboni kana vha tou namba vha shela maḓi kha bafu a handululwe nga maḓi a hanefho. Zwino hezwi zwa mulamboni zwi ḓo fhela tshitshavha. Ndaa. Zwa zwino ri dzhenavho kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook u vhona uri avho vho ri ṅwalelaho nga ngei kha Facebook vhone vha ri mini. Kha ri lavhelese vhupfiwa ha u thoma hune ha khou bva kha King Nation u bva ngei Binoni. Uri nṋe ndi ri vhathu kha vha litshe u ya u dzhena maḓini nga zwifhinga zwa dzimvula. Muṅwe mulaedza u khou ḓa na Rufus Netshidzivhani a ri ndi mafhungo a vhaisaho vhukuma na u tshuwisa vhunga izwi zwithu zwi songo ḓowelea. Kha ri lavhelese vhupfiwa vhune ha khou bva kha Rudzani uri ndi mafhungo a vhavhaho vhukuma zwi ḓo ḓivha ngudo na kha vhaṅwe. Mulaedza wa vhuna u khou ḓa na Rasikhinya Rolet ane a bva Tshilungwi a ri hezwo ndi mafhungo a si avhuḓi vhathu nga vha ye fhethu ho tsireledzeaho. Ri tshi khou lavhelesa vhupfa vhune ha khou bva kha vhakoma u bva ngei Lunungwi uri nṋe ndi ri vhathu kha vha litshe u tambela maḓini a vha ite nga iṅwe nḓila ya u handulula. Muṅwe mulaedza u khou ḓa na Pfano Bridge ane a bva Tshinohane Sengani a ri nṋe ndi nga tou eletshedza vhomaine vhoṱhe uri musi vha tshi ya mulamboni vha songo tou dzhena vhukatikati ha maḓi. Ri tshi khou lavhelesa vhuṅwe vhupfiwa vhune ha khou bva kha Sedzani uri ndi mafhungo a vhavhaho fhedzi na vhomaine avho ri a vha vhona mulandu vhunga vha tshi khou isa vhathu milamboni vha tshi zwi vhona uri a hu ngo tsireledzea. Nga ri pfe Oliveira Mulaudzi ene uri mini? Uri ndi mafhungo a no vhaisa na u tshuwisa sa izwi zwi zwithu zwi songo ḓoweleaho, fhedzi ndi a kholwa vha ḓo wanala. Ndi u bva Tshakhuma. Mathina ro livhuwa vhupfiwa havho he vha ri rumela kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook na evho vhe vha ri rumela milaedza nga kha dzividio dza WhatsApp na dzi voice note. Zwa zwino kha vha ri tendele ri thome u livha maragani, ri a vhuya hu si kale. Ri a livhuwa musi vha tshi kha ḓi vha na riṋe fhano kha mbekanyamushumo ya maambiwa. Nga ri bvele phanḓa. Muṅwali wa dzibugu vunduni ḽa Limpopo ane a dovha a vha muṱuṱuwedzi a bvaho fhaḽa Dzanani, nnḓa Louis Trichardt, o pfufhiwa zwi tshi kwama u ṅwala hawe bugu nga luambo lwa ḓamuni. Mutsitsielwa mureri o wana tshiphuga u bva kha vha The Book Behind Awards. Izwi zwi khou ḓa nga murahu ha u ṅwala bugu i vhidzwaho Mbuno dza Lufuno, yo ganḓiswaho nga ṅwaha wa 2022. Vha tshiimiswa itsho vha dzhiela nṱha vhaṅwali vhane vha ṅwala nga luambo lwa ḓamuni. Mureri o thoma u ṅwala nga ṅwaha wa gidiḓaṱahe fuṱahe iṋa a na miṅwaha ya 11. Bugu yawe ya u ranga ya Handbook of My Life yo ganḓiswa nga ṅwaha wa gidimbili fumi sumbe. Zwo nṱuṱuwedza u ṅwala dzibugu ndi ḓivhazwakale yanga musi zwi tshi ḓa kha maṅwalwa. Zwo itea ndi zwa uri nga ṅwaha wa gidiḓaṱahe fuṱahe iṋa 1994 musi ndi tshi khou ita heiḽani ya vha i tshi ḓivhiwa nga standard 4 ine zwino ya vha grade 6 ro swika he ra fhiwa tshiṅwahaya nga vho thitshara vha vho riṋe uri kha ri ye ri u ṅwala nga luambo lwa ḓamuni nga Tshivenḓa ri ṅwale short story kana nganeapfufhi. Nṋe nda ṱuwa nda ya nda ṅwala nda ṅwala nga zwithu zwine zwa vha ndi zwa ḓivha zwa kale ndi tshi vhuya hafho vhadededzi vho vha vha tshi khou takadzwa nga maanḓa nga mushumo wanga ndi hafho he nda thoma u zwi dzhiela nṱha uri nṋe zwavhuḓi vhuḓi ndi na vhukoni ha u ṅwala u bva hafho nga 1994 u swika ṋamusi ri tshi khou vhala na miṅwaha ya musi ndi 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 tshikoloni tsha nṱha ndi high school ndo vha ndi tshi khou ḓi ṅwala u ya yunivesithi u swika Na ṋamusi ndi kha ḓi vha muthu ene a kha ḓi ṅwala. Zwo bva hafha. U isa phanḓa na fhungo iḽi, ri amba na muṅwali wa dzibugu o ṅwalaho bugu ya Mbuno dza Lufuno ye a ita na u pfufhiwa nga khayo nga vha The Book Behind Awards, Mutsitselwa Mureri. Mutsitselwa, ndi madekwana ri khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Maambiwa. Ha Mbuno dza Lufuno i amba ndi bugu ine zwavhuḓi vhuḓi i amba nga ha mini? Lufuno ndi bugu ine ya vha uri ndi ya zwine ndi zwirendo zwine ndo zwi ṅwala throughout the years ende ndi zwirendo zwine zwa amba zwinzhi nga zwine nda vha ndi tshi khou humbula zwone nga tshenetsho tshifhinga lune zwi amba zwori yo kwama masia o fhambanaho a vhutshilo. Ndi mini tsho ni ṱuṱuwedzaho u ṅwala bugu iyi nahone nga luambo lwa ḓamuni? Tsho nṱuṱuwedzaho u ṅwala nga luambo lwa ḓamuni ndi uri ndo zwi vhona uri luambo lwa ḓamuni a lu khou dzhielwa nṱha na luthihi nyambo dza ḓamuni fhano Afrika Tshipembe vhathu vha khou ṅwalesa nga nyambo dzine dza vha uri ndi dza ndi luambo lwa tshiisimane fhano Afrika Tshipembe zwenezwo zwa nṱuṱuwedza uri kha ndi ye ndi yo ṅwala nga luambo lune nda lu pfesesa lwa tshivenḓa hune nda ḓo vha ndi tshi khou thusa vho na u gudisa lushaka luambo holu. Ngauri arali ri tshi khou amba nga heyi bugu ya Mbuno dza Lufuno a si bugu ine ya khou vhaliwa nga vhathu vhane vha vha uri ndi vhavenḓa fhedzi i khou vhaliwa na nga vhathu vhane vha si vhe vhavenḓa zwine zwa amba zwori bugu dzi ita zwinzhi kha u gudisa lushaka nyambo dzoṱhe. Mutsitselwa, no amba fhungo ḽa uri no thoma u u funa izwi zwo u ṅwala bugu nga luambo lwa ḓamuni u bva ni tshi kha ḓi vha tshikoloni. Na ni tshi khou wana ṱhuṱhuwedzo u bva kha vhadededzi ngei tshikoloni? Ṱhuṱhuwedzo khulwane ndo vha ndi tshi khou i wana ubva kha vhadededzi ndi zwone na hafha hayani ndo vha ndi tshi khou ḓi wana ṱhuṱhuwedzo ngori ndo aluwa muṱani une ha ambiwa tshivenḓa tshifhinga tshoṱhe zwa luambo lwa luisimane ra ri tshi ḓi to lu amba sa zwezwo ri tshi khou ḓi gudisiwa hanefha hayani fhedzi na hangei tshikoloni mudededzi A ri kha ri ṅwale, o ri kha ri ṅwale nga Tshivenḓa uri a kone u vhona uri ndi ri na vhukoni na roṱhe kana hu na vhane vha na vhukoni. Nṋe nda ndi muṅwe ane a vha na vhukoni kha hezwi zwa maṅwalo. Pfufho iyi yone i amba mini kha inwi? Heyi pfufho i amba zwinzhi kha nṋe ngauri Sa muthu ane a vha uri ndi khou ḓi vhonala kha nyanḓadzamafhungo ya nnyi na nnyi, musi zwi tshi khou vhonala ndo wana pfufho, ndo pfufhiwa musi ho sedziwa luambo lwa Tshivenḓa na vhathu vhane vha si vhe vhavenḓa vha kona u zwi dzhiela nṱha uri okay khoyu muṅwe muthu o o o pfufhiwa zwi amba zwori vha thoma u vha na dzangalelo na vhathu vha amba luambo lwone kana u lu pfa no vhala hone vha si vhavenḓa na vhone vha thoma u vha na dzangalelo uri ee zwi amba zwori nyambo dza ḓamuni na dzone ndi dza ndeme vha thoma u ṱoḓa u ḓivha kana vha na vhone na uri vhathu kha vha phuluse nga nḓila dzoṱhe uri as much as vha tshi vhala dzine dzi kha vha vhale vhona nyambo dza ḓamuni luṅwe lune vha nga vha nga ṱangana nalo lwa ḓamuni lwa lune lwa vha uri ndi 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 lwa fhano Afrika Tshipembe kana luṅwe na luṅwe nga lu kona lwa tshirema vhathu kha ri vhale dzi bugu dzi dza dza dziṅwe nyambo dza vhaṅwe ri ri gude dzinyambo nga khadzo. Ro livhuwa nga maanḓa mutsiselwa mureri a tshi khou ri ṱalutshedza nga ha pfufho ye a i, ye a i wana nga kha bugu yawe. Ri khou tama u, u humbela pfarelo kha muungo uḽa we wa u sa khou pfala zwavhuḓi, fhedzi kha ri bvele phanḓa. Mukhantselara Vho Margaret Arnold vha ḽihoro ḽa African Independent Congress vho vhewa sa tshipikara tsha khoro ya ḓorobo ya Johannesburg. Vho Arnold vho ṋangiwa hu si na na khanedzano dzuloni ḽa khoro ya City of Johannesburg matsheloni a ṋamusi. Khoro ya ḓorobo ya Johannesburg yo ḓo sala tshikhalani musi vha ḽihoro ḽa Cope vha tshi shakulisa mukhantselara na tshipikara tsha kale Vho Colleen Makhubele. The Johannesburg Council must be dissolved and we will not give legitimacy to the Doomsday Coalition while they are being frivolous with the taxpayers' money. This whilst we are waiting for the city manager's appeal to be heard on the 22nd of November 2023. I'd like to express, first of all, gratitude to the African Independent Congress for deploying me in the city of Johannesburg, for having confidence in me leading the caucus of the AIC. I'd also want to thank the minority governing parties for having confidence in me in leading them since the 4th of December 2021 up until today. For the fact that we have uh, replaced the woman with another woman, it sits very well with us. And uh, we are wishing her all the best because as economic freedom fighters, we believe in this thing of giving people chances. We are going to give her a fair chance uh, so that she can display what she can do for the people of Johannesburg. This is a, another demonstration of how we have managed to stabilize the governance of the city of Johannesburg, uh, given the fact that you will know that the former speaker was removed by a party last week uh, as the speaker on Thursday. And today on Monday, we have a new speaker. That is a demonstration of the fact that uh, there is no crisis of governance. Today, the DA has again let down the residents of Johannesburg and its former coalition partners by refusing an opportunity to take back the city and not attending the council meeting to elect a new speaker. I, Councillor Margaret Sharon Arnolds, accept the nomination for the position of Speaker of the City of Johannesburg Metropolitan Municipality. In terms of item 5 of the schedule, if only one candidate has been nominated, the person presiding must declare that candidate duly elected. I therefore declare Councillor Margaret Sharon Arnolds duly elected as the Speaker of Council of the City of Johannesburg Metropolitan Municipality. Mapholisa vha Mpumalanga vha khou vhilaedzwa nga u nana ha zwiito zwa vhadzulapo hune vha dzhia mulayo vha u vhea zwanḓani. Ho no vha na zwiwo zwi no khou anganyelwa kha zwa ṱahe zwe vhadzulapo vha dzhia mulayo vha u vhea zwanḓani zwavho kha miṅwedzi mivhili yo fhiraho. Kha tshiwo tsha zwenezwino, munna we a vha a khou humbulelwa u vhulaha Bontle Mashiane wa miṅwaha ya rathi o fhisiwa u swikela a tshi lovha mafheloni a vhege vhuponi ha Matafin nnḓanyana ha Mbombela. Vho Samuel Tsila ndi muṅwe wa vhathu vhaṱanu vhane vha khou humbulelwa u vhulaha na u via Mashiane nga ṅwedzi wa Shulunthule ṅwaha wa 2021. Ngibuhlungu ngoba mangibeletha ngiyalufile angeke ngisathola i-information ukuthi I am sad because I will never know what happened to Buntle because the mastermind has been killed. I hoped for justice, but maybe this is justice. Main point is that the criminal justice seems to be collapsing, not responding on time, if responding indeed, because at times they don't even respond. And when they respond after the event, and also making some follow-up by our people in terms of case opened, nothing is happening. I think mob justice is the best way because many children are losing their lives and we live in fear. So if someone is taught a lesson by the community, many people will fear doing the same thing. We can't say police are doing their job because people end up walking free after committing different crimes. We have seen a number of incidents happening around the Ehlanzeni district where people decide to take the law into their own hands. And as the province, we are not going to agree to this particular situation where people take the law into their own hands. They would rather, or they should rather, inform the police so that the police can do the proper job. Ri a dovha hafhu vha ṱanganedza kha maambiwa. Ri a bvela phanḓa. Minista ofisini ya phuresidennde Vho Khumbudzo Ntshavheni vho sasaladza vha zwiimiswa zwa masheleni vhane vha tindinganya mutengo wa dzirannda. It's a very sad state. We have maintained over the period that the performance of the rand and sometimes the performance of the economy has been manipulated by private sector who has no interest in the development of this country, who continue to engineer and do machination to make sure that the government collapses. That's why they also self-feed in the narrative that there's a collapsing state, there's a collapsing in economy, because that's what they wish for and their actions do that. But despite those efforts, the South African economy continues to be resilient and in terms of the work that is being done, the Competition Commission, Standard and Charter has agreed to testify against the other banks. So the follow-up question that you've said, to say what is the role of ABSA and other banks, it's not only one bank, ABSA, there are other banks. At least now we're starting to have Standard and Charter going to form part of the witnesses in the prosecution so that we can have recourse. People cannot be left untouched because they wanted to collapse this country. There must be consequences, and there will be consequences. Muṱa wa mutukana wa miṅwaha ya 10 wa ngei Inanda nnḓa ha ḓorobo ya Durban u khou shushedza u nga dzhia maga a ndaṱiso a mulayo kha muhasho wa zwa mutakalo nga murahu ha musi u fumbiswa zwi songo tsha tshimbidzwa nga nḓila yone. Vha muṱa vha ri phaiphi dza muṱambuluwo dza ṅwana wavho dzo tshinyadzwa nga murahu ha muaro u songo tshimbidzwaho zwavhuḓi fhaḽa vhuongeloni ha KwaMashu. Esikoleni. When I'm at school using the toilet with my friends and other kids, they notice that I am urinating differently from them and they are laughing at me. Bangihleke nanokuthi lokhu ngiphatha kabuhlungu ukuthi ngingakwazi ukuchama ngendlela achama ngayo abanye abafana. Ngidinga ukuthi ngigcine nami lokho kukhona kumina ngigcine sengichama njengabanye abafana. Uyena wenze kwakufuna yenze follow up ndithami bemtshela ukuthi ingane khona ingane engabanga right. The person who conducted the circumcision to my son should be held responsible because he did not do a follow-up with us after it was reported to him that our child is injured. I see carelessness to doctor for not responding on time for this. Vele iphupho kwayo vele ilimele nakhona futhi akaza mina ngimazi nokumazi emehlweni akaze abuye kumina yabo. Circumcision is good in the fight against HIV, and I don't want parents to be scared and not to let their kids do circumcision. This was an incident, and the department is taking precautions and making sure that the boys are okay. But it's just that we need parents to report such incidents. It's in their own right to report these incidents and to fight for the kids. The kids can't fight for themselves. They need the parent to stand up and fight for them. Ri tshi khou bvela phanḓa, vha Transnet vha ri vhashumi vhavho vha khou shuma kha thandela ya shishi ya u wana zwishumiswa zwo fanelaho kha vhuimangalavha ho ḓalaho lwo kalulaho kha ḽa Afrika Tshipembe. Izwi ndi musi zwikepe zwa u endedza dzithundu zwi swikaho fumisumbe zwo lindela u tsitsa mihwalo vhuimangalavha ha Durban. Hu khou pfala uri hu a lindeliwa lwa maḓuvha a swikaho fumbili, zwine zwa ḓurela khamphani dza u endedza khathihi na vhane vha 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 tshi khou ṱoḓa tshumelo dza u endedza thundu nga tshifhinga. Naho vha Transnet vha tshi ri vha khou shuma nga u ḓifunga uri vha wane zwishumiswa zwine zwa nga leludza kushumele, mudzulatshidulo vha ri zwi nga dzhia miṅwedzi ya fumimbili u ya kha fumimalo u wana zwishumiswa izwo. We need to caution that this is going to take time and nothing is going to happen overnight. We have indicated that many a times that we would need to invest in the following. The first one is that of improving our infrastructure. Many of our infrastructure equipment has deteriorated and has passed its economic useful lives. And this is as a result of many years of underinvestment and many years of under-maintenance. I'm much more positive that she has the right thinking about where she can take the business, in particular on the port side, which she has a lot of experience. She needs the support of government in one way or another. I'm not sure how they can afford it or if they can afford it, but without money, because that's now the shortcoming, that's where the problem lies. Unless you can get the right kind of assistance from the state, and that doesn't constitute just more expensive borrowing, it means some kind of input into the business so that they don't have this massive debt. And so, of course, allied to the big debt is very, very high interest costs. I must say, though, that what is important is for us to cooperate and collaborate. And certainly it will not help us during these times of challenges to be pointing fingers. Would like to see a better collaboration with our customers, better collaboration with all the stakeholders, our employees, our trade unions, and government, so that we can be able to redefine a new trajectory that will help us to not only improve the efficiency of our ports and our logistics, but will put us in a better trajectory in terms of growing our economy. Kha zwa mitambo, thimu ya vhafumakadzana ya Mamelodi Sundowns ndi thimu ya khwine kha dzhango. Sundowns yo avhelwa vhugwena ha tshiphuga tsha 2023 CAF Women's Champions League nga murahu ha u kunda Sporting Club Casablanca ngei Ivory Coast madekwe. Eli ḽi tou vha dzina ḽa vhuvhili ḽa Sundowns nga kha ṅwaha wa vhuraru wa u wina kha inaugural tournament nga ṅwaha wa gidi mbili mbili nthihi. Mugudisi wa thimu Vho Jerry Shabalala vha ri tshipikwa tshavho tshi tevhelaho ndi u fhenya tshiphuga tsha ḽifhasi tsha FIFA. Thimu ya Bafana Bafana i khou lavhelela u vha na mutambo u konḓaho musi i tshi tamba mitamboni ya u lwela u pfukela kha thonamennde ya tshiphuga tsha ḽifhasi na thimu ya Rwanda nga Ḽavhuvhili. Nga Mugivhela, Bafana Bafana yo fhenya thimu ya Benin nga zwikoro 2-1. I said before the game that we are in a tricky group. You saw already Benin, I don't know which plays on the ranking, but you see that playing. You see what happens with Nigeria, we see with the others. So it will be every game, it will be a battle. It will be fighting for a good result. You know, it's not important, huh? If you create more chances than goals or more goals than chances when you win the game. That's the most important thing in qualifiers. If you have 10 chances and you lose the game, I think we will not be happy. So again, it was a tough game, and it will be tough games every time. We are cautious, but we are still confident at the same time. We know it's going to be difficult in Rwanda, but now we'll give our best. Alo ro swika magumoni a ino mbekanyamushumo ya maambiwa. Ri khou dovha ra vhuya lini abe? Ri khou dovha hafhu ra vhuya nga Ḽavhuṱanu na ino mbekanyamushumo ya maambiwa ro vha farela mafhungo manzhi. Fhedzi ri sa thu ṱuwa, hu na ḽa nyambedzano ye ya vha nayo ya Mutsitsi Mureri a khou amba nga ha bugu yawe. Nṋe ndi pfa a mafhungo avhuḓi ngauri ndi muthu ane a vha uri u kha ḓi tou vha muṱuku fhedzi u khou ṅwala mafhungo bugu ine ya vha uri i khou amba nga ha Tshivenḓa. Ndi pfha ungari zwi a thusa na riṋe vhane vha vha uri ri kha ri vhaṱuku uri ri ḓivhe nyambo kana luambo lwashu lwa Tshivenḓa. Ene ndi mini tshine tsha mu thusa uri a ḓivhe luambo lwa Tshivenḓa nga maanḓa? Tshandu, nṋe u to amba ngoho luambo lwa Tshivenḓa ndo thoma u lu funa ndi kha ḓi vha muṱuku ndi tshi khou sedza uri ha hashu a hu ambiwi luambo lwa tshikhuwa hu ambiwa Tshivenḓa fhedzi. Zwa ita uri na musi ndi tshi ya tshikoloni Tshandu thero yanga ya nṱhesa ye nda i phasesa ndi ya Tshivenḓa. Zwino a ri ḓihudze nga luambo lwashu, ri dzulele u lu amba. Na hanevha vho makhadzi vha tshi imba nga Tshivenḓa zwi a ri hudza nga maanḓa ngauri vha khou vhulunga luambo lwashu. Vha songo hangwa zwo ri a vhuya hafhu nga Ḽavhuṱanu kha tshifhinga tshetshi u bva nga awara ya vhuṱahe u vhuya u swika awara ya vhufumi. U bva kha nṋe Tshanduko Ḽigege ndi ri avha madekwana avhuḓi. Ndaa. A.